Қытай Халық Республикасының азаматтары қуанышымызға ортақтасып, тәуелсіздік күнімен құттықтауда. Төл мерекемізге арнап, Чин Шиджуо мен Ван Ли есімді қытайлық суретшілер көрме ұйымдастырды. Мұнда қытайлық көзқараспен бейнеленген Алматы қысы, Қазақ ауылы, Бурабай және тағы басқа тақырыптағы суреттер қойылған. Көркем өнершілердің осы тақырыптарда сурет жазуына қазақтың әйгілі қылқалам шеберлерінің туындылары мен Қазақстан табиғатының көрінісі түрткі болыпты. Алғаш рет шекараның бергі бетінен Қазақстанның табиғатын көріп тамсанғанмын. Содан бері осы тақырыпқа қылғалам тербеп келем. Бүгін осы мерекені пайдалана отырып, қазақстандықтары өз туындыларымен көзайым еткім келеді. Баршаңызға сәттілік тілеймін.